Hrơi anai čang sinh nhật kơ Thi Hla. Blan 1, lơ 8, thŭn 2026. Ră anai kơ abih bang mĕt nong ayŏng adơi, ñu hmâo nŏ prăk pre rĭm bang, čang kơ jak jum kơ ană plơi pla, amĭ ama, anih wa ayŏng adơi plơi pla taih jĕ. Anai jing kơ pô phŭn kơ čang laĭ pô tơjuăt sing să yă bê. Ñu pô pơđăp lĕ añăm brong, pô ñong lĕ añăm kŏp, pô djŏp lĕ kơ añăm đing. Mă wih tăm brơi mă rơi hia hia. Yak wil yak hiăk. Kơ yak pơjăng kơ wa anai soh. Čang kơ sing să yă bê brơi kơ ană bă pơhuă. Mă ană bă kơ mă hluit hluin hluan ñu soh đôč. Mơ̆ng kơ hrơi hơdơr hrơi tơkeng kơ tăm thơ ri anim kơ kaĭ mơ̆n. Hrơi anai lĕ jing kơ mŏ Thi Hla. Anŭn lăng anai. Mơ̆n grai bai tơ anai kơ lăng djŏp čăk kơ anai. Ta lăng ka ƀơ̆ng ôh čang dah anŭn ta lăng lŏn lĕ djŏp ia bah hlâo ƀen. Anai lu gah đah kơmơi anai ñu prăk pre. Čang tui čang laĭ gom lĕ hơjă hơjong huĭ ngin ngot. Kơ mui kơ gĭt. Anai kơ ñu anai lĕ ƀing klang lŏn, kơ Yuan iâu lĕ čarem anŭn. Anai wă añăm phĭ wă. Añăm ŏm ngă hăng nge, rơba hăng phĭ. Kơ hăng ĕč tŭng. Anŭn mơ̆ng anih sang gŏ kơ ñu anŭn ñu prăk pre lĕ. Huĭ mĕt nong ayŏng adơi plơi taih jĕ rai ngui. Mă brơi lĕ hơnung thâo. Čang laĭ anŭn ƀôdah ƀing Mi hơtŏ lĕ anŭn ƀing Mi hơbôh. Huĭ ayŏng adơi plơi taih jĕ rai ngui. Anai yă Thi Hla anai. Anai yă Thi Hla. Tăm kiơ̆. Tăm kiơ̆ amĭ ñu rai anai. Kơ sang. Pah tăm brơi lăng guăng lăng. Yan anai jing ih, yan ot ot hă. Anai pô tŏ kơ wa kâo thâo glai anai. Kơ ñu số 1 mơ̆ đầu bếp kơ ñu. Thâo pơlar, thâo pơjing kơ lŏn anŭn. Số 2 pô či. Tơlơi số 2 tơngi, số 1. Anai prăk pre lĕ anai. Gum jơ̆ng đang, djơ̆ mông, dŏ gŏn, mĕt amăng ayŏng adơi, rai huă, čơkă adơi ayŏng rai ƀơ̆ng. Anai thâo hăng klĕn anai, anai tơdăm lăkŏ. Yă, thâo kơ hăng anai anai. Anai rơhiao hă. Yak pring ŭn đah. Ƀơ̆ng huă nang blang hă. Rơhiao hă. Anai, tơl mơ̆ng plơi Yên Vinh tih. Đa plơi Bŏng Phŭn hiai. Ƀơ̆ng hă, nang blang hă. Anai rơhiao hă. Ngui thi hla ƀu hmâo hơget ta. Mơ̆ng anai lu anai hă. Đa anai mơ̆ng kơ tơl mơ̆ng sang ñu hơ̆ng tih jăk lah. Ƀơ̆ng yơh, ƀu hmâo sơsel ƀơi anai. Ƀu huăi ta, ƀu huăi plơi Tot tih, ñu sa phara biă. Sa Ia Hrŭng anai. Anai rơhiao hă, ƀơ̆ng nang blang hă. Čang mĕt amăng ayŏng adơi yŭ ngŏ ayŏng ƀuh ƀô̆ ta thâo răn biă. Anai pô phŭn mơ̆ng plơi Yă Thi Hla phŭn dơ̆ng anai lah. Anai Yă Thi Hla phŭn ƀô̆ anai. Tơ anai anŭn anai kơ Thi Hla, hơdơr rơi tơkeng Thi Hla anŭn ñu hmâo 10 mơ̆n. Ñăm ăm anai ngă nga. Kah tơ̆ng ñăm ăm mơ̆n rơba phĭ. Kah tơ̆ng ñu hmâo ñăm nŭ. Klah dơ̆ng, Yuan iâu ča rem anŭn, ta iâu kơ dêh, ƀing klang lŏn anai. Klah dơ̆ng, ča đôč anŭn dơ̆ng ta iâu kơ dêh, kruh lĕ ñăm sai ƀuh ih. Klah anŭn dơ̆ng, jơ̆ng đĭ iâu kơ Yuan iâu goi anŭn ta kruh. Anŭn ai pơhŭng ngă săm mĕt pơh anŭn ƀô̆ lăng. Klah dơ̆ng anŭn dơ̆ng ƀing Mi dơ̆ng kre ta iâu kơ dêh. Ƀut pơblang ih. Pơnŭk ƀing ƀut pơblang anŭn. Klah dơ̆ng, sŭp ih, kre ta iâu sŭp jơ̆ng ƀung. Yuan iâu ƀung anŭn. Klah anŭn jơ̆ng soi, kơ soi blit ta iâu, Yuan iâu soi. Tơ̆ng mơ̆n, hmâo pluh mơ̆n. Anai ñu kăn ñu ka, arăng ka joh ôh anŭn. Ñu rơhŏ hă. Ƀơ̆ng năng blang. Bang lu anai, prŏ nung ai ta ƀô̆ lĕ lĕ biă anŭn ƀô̆ lăng. Anai, tơk anai, anai, anai. Ta kơt kơ. Pơrơč rem kơ. Lĕ meo rem kơ. Pơrơč. Ha. Ha. Anai klă anai đa plơi Tông Hộp hŏ. Plơi Khưn anai mơ̆n. Plơi Isun anai mơ̆n. Plơi Tot anai mơ̆n. Plơi Yên Wing, plơi Brel anai mơ̆n. Anai. Lual anai. Đa anai dơ̆ng plơi dơ̆ng phara dơ̆ng mơ̆ anai. Anai plơi Yên Wing. Lu anai. Tih pi lah tih dah, plơi Brŏng. Anai Yuan lĕ chúc ngon miệng ih. Anai ơi Thê La anŭn, tơ̆ng mă ngăn kâo anŭn, ơi Thê La anŭn. Dŭm brơi ih rem anai. Rem lĕ. Kâo năm grăp tŏ. Kâo hă ŏt mơ̆n anŭn, kâo pi ñŏ jŏk su mơ̆n lĕ. Pi ñŏ mơ̆n. Anai anŭn, dua ñu anŭn kâo ƀu thâo krăn, kâo ƀĕ krĕ ƀĭ phê anai. Sa phara plơi ñă, sa phara plơi čuet. Ƀĕ krĕ ƀĭ phê anai. Ñu ƀu lui, ñu ƀu hrih ôh, tơdah ƀu nao pơ sang wa anai. Sang ñu tuăm wă tơ tơ, ñu ngĭ tai anŭn ñu. Ƀu thâo hluh ñu, anŭn klâo lu kơ ñu anŭn wê boh. Thâo prŏng anŭn. Ñăm ñu kơ. Pă. Ñăm ñu tŏ tim anai, ƀu kâo ƀu thâo krăn anŭn dŏ jum čar ñu ƀă anŭn. Anai prê lĕ ñăm kăp, pơdjŏp lĕ ñăm ăm pơ anai. Đa ăm ñu lŭk hăng Nga hmâo, đa rơbang phĭ hmâo. Loh. Anai hiam čăk lah. Drơi ta sing să yă bê anai lah. Ta thâo pơlar biă, thâo pơjing biă. Lŏ ta anai ngă grê bê, kơ ƀu năm ta ti ngă nhà hàng ƀu năm anai. Anai mă Thê La pla. Mă kâo al. Tăng thì chừng là thôi. Hă? Lah? Nong nok mŭt dah. Mă Thê La anai pơpă. Mă Thê La pĕt bơ̆ng lă. Mă Thê La tih. Anai wa mơ̆ng plơi Čuet. Anai. Kơ anih wa mơ̆ng plơi Čuet anai. Ñu hrŏm hơbĭt hăng plơi Êmut mơ̆n anai. Anai kơ kŭm či wơl anŭn, anŭn. Plơi Hring lah, rơdŏ anai plơi Êmut anŭn. Wa, anai lĕ tơ anih wa plơi Čuet lah. Anai lah čŏm lah dih mă, lah dih mă kơ ră wa. Lah dih mă kơ ră ruai wa, nah ră ruai anai lĕ. Anai tơ ai kơ anih wa ta. Rai anai tôm num čăk lah. Anai plơi Ƀui anai, plơi Ƀui. Mơ̆ng plơi kơ wơr bĭt plă kuai anai plơi Ƀui. Plơi Ƀui, plơi Brŏng, ha. Thâo krăn. Anai prăk pre lĕ ƀang plŏng pơ pơdơ̆ng ƀang hrâo pơ anai tơ ai ƀu yŭ ngŏ phĭ ƀu tôm anai. Lăng pô ñu tơ rơgŭ dŏ hơč ñu phĭ. Ñu brang phĭ ƀu tôm. Phĭ ƀu mah anŭn. Huai ôh. Čư̆ wa anai čăk kơ lăk. Kơ anŏ number one ñu ƀơi lah. Ok, số 1 ñu ƀơi ñu. Yê tăp mơ̆ng anim hĭ kâo ka ƀuh thâo prŏng kơ anŭn lĕ. Kâo ngih Yuan, kâo ngih Yuan ƀu grô anŭn dih. Anŭn. Lăn lin dih ka hmâo mơ̆n. Yơh, dua čih, dua čih djă čŏk mă klâo čih mŏ thi hla, čŏk biă rim bang biă yơh tơ yơh. Anai arăng rai ngui čih yơh. Anai. Đă anai, đă anai plơi tổng hợp anai. Anai plơi Sao, plơi Đŭp anai, plơi Sao. Anai plơi Čư̆ Sê tơngi. Tơngi. Anai ñu tơ ñu, anai. Anai plơi Neng hă. Anai plơi Phung anai. Anai ring yŏ anai. Jơlan anai ring yŏ čăk anai hă. Kâo ƀu thâo krăn ôh. Kâo ƀu thâo krăn ôh, pô huyện Ia Grai, pô pă anai. Review. Mŭt dŏ hrŏm anai. Ta pơsŏ biă. Anai Yuan anai čŭk ngŏng miêng hă.